Haa, n baadiŋolu, saayiŋ n futata palaasoolu to miŋ ye a loŋ ko jula kee ye keɲe siŋo kumaasoolu to teŋ. Niŋ ali ye jaŋ jiibee teŋ, jaŋ noŋ palaasoo to miŋ ye a loŋ ko i ye jaŋ siŋ, i ye a start le ka a siŋ already without the consent of saatee moolu. Saatee moolu i maŋ soŋ puru jaŋ ye siŋ, bari jula kee as an individual, moo kuŋ kiliŋo, he been compromised to kill a very good citizen, two good citizens of Gambia being compromised because of jula kee le ye jaŋ saŋ. Miŋ ye a loŋ ko a sankodoo miŋ na a te moo nafaa la noo feŋ na, saatee moolu maŋ soŋ de. Bari ate taata le, riiba le tara dulaa saŋo kumaasi, because alkaaloo niŋ elders of the village, wolu dammaa maŋ ke saatee moolu ti. I ye fondinkeelu soto le, i ye musoolu soto le, minnu ye a loŋ ko wolu le ka jaŋ dookuu, niŋ ali ye a jiibee ɲaata domandiŋ, ali be naa ke sansaŋolu je la, wo lemu ɲiŋ na baluwo ka bo jaŋ ne to. I ye moo jelu le dulaa tiɲaa, i ye Gunjur la dulaa tiɲaa teŋ ne, Kartong na dulaa tiɲaa teŋ ne, Sanyang na dulaa tiɲaa, Tujari na dulaa tiɲaa teŋ ne. And the same thing is continuing here, niŋ ali ye a jiibee. So i lafita ka ɲiŋ na ɲiŋ beautiful environment, you could see very, very beautiful. I lafita ka ɲiŋ fanaŋ bee tiɲaa because of an individual. Gambia is not benefiting from this, but an individual is benefiting. So that is the saddest part of the story. I ka Gambianoo faa, fondinkee fula, because of moo kiliŋ na businessoo, miŋ ye a loŋ ko a be kotoo ke la a la juboo le kono, a be ate le nafaa la, aniŋ a la family. If one could understand, for instance, niŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii a be ke la, a be taa la Gambia la covers le kono, then we could compromise. But you cannot compromise this because ɲiŋ maŋ ke Gambia, ɲiŋ mu moo kiliŋ taa ti. Gambia government should work in this. I think Adama need to go. That's what we need to say. Because kuwo nte ɲiŋ maŋ ɲaŋ ke la. Kuwo ɲiŋ started this very long time. Adama need to intervene as quick as possible. The Ministry of Environment, we engage them several occasions from Gunjur. And they tell us a whole lot of story about the environment. Bari bii ali naa jaŋ jiibee miŋ keta jaŋ, tiɲaaroo miŋ keta jaŋ, naafuloo miŋ tiɲaata jaŋ, it's too much. Jula kee la feŋolu tiɲaata, saatee foota i la fondinkeelu la. Wo le be keriŋ. So m be miŋ ne ke la wo lemu Gambianoolu, let's take the environmental issue very seriously. A be m bee le nafaa la because ɲiŋ mu very beautiful ecosystem, miŋ ye a loŋ ko a si saatee nafaa, very long time, sustainable, but not to come, ka naa ka moolu la dulaa bee sand mine. That's not the issue. Niŋ ali ye dulaa kenoo jiibee, you see, ali ye Tamba je le. Gunjur, if you go to Gunjur, i buka ɲiŋ Tamba je anymore. So it's all been damaged. So i lafita ka kuu kiliŋo ɲiŋ ne ke jaŋ. That's why these people are very, very strong. These villagers are strong. Ka a je ko i la ɲiŋ very beautiful environment to remain sustainably, i faŋo le benefit a la rather than an individual. Ali abaraka baake, m bi taa la ali ye dulaa doolu to ɲaato domandiŋ niŋ Ala sonta.